السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Bonjour mes chers élèves, bienvenue dans une nouvelle vidéo pour corriger un nouveau examen de la langue française session juin 2021. إذن اليوم إن شاء الله سنرى تصحيحا لنموذج آخر من الامتحان الموحد الإقليمي لمادة اللغة الفرنسية، واللي غنحاول إن شاء الله نشرح فيه باللغة العربية، وذلك تحت طلب العديد من المتابعين، وإن شاء الله هكذا ستعم الفائدة على الجميع. إذن على بركة الله, je commence par une lecture du texte. Hakim vivait dans un quartier qui se trouvait derrière une usine de plastique. L'usine versait une eau noire qui dégageait une mauvaise odeur et traversait tout le quartier. Tout autour des maisons, le sol était couvert de sacs en plastique. De grands camions venaient décharger les ordures de toute la ville dans cet endroit. Le lieu était comme un enfer. Hakim était très maigre et tombait tout le temps malade à cause de cet environnement. Son visage était pâle, ses yeux entourés d'une couleur noire et sa peau rouge de piqûres de moustiques. Donc, il s'agit d'un texte descriptif qui décrit le quartier où vivait حكيم. إذن فالحي اللي كيعيش فيه حكيم فهو حي مسخ. علاش؟ لأنه فيه اون usine دو بلاستيك. هاد ليزين هادي كدير واحد الماء أسود اللي كيدير واحد الريحة كريهة في الحي كامل. كذلك هاد لو كارتيي ديال حكيم فيه بزاف ديال الازبال. علاش؟ لان دو غران كاميون فوني ديشارجي كيجيو بزاف ديال لي كاميون بور ديشارجي لي زوردور ديال لا فيل. حكيم طوم توجور مالاد، يعني دائما مريض، والسبب هو هاد لونفيرونمون اللي كيعيش فيه. دونك il s'agit d'un texte descriptif. On passe maintenant aux questions de la compréhension. Donc غادي ندوزو الاسئله ديال الفهم ديال النص. Donc la première question, quelle est la source de cet article? يعني la source هو المصدر ديال النص. و généralement la source du texte se trouve à la fin du texte. Donc هنا كيكون المصدر النص. عندنا la source est donc mes apprentissages en français sixième année, donc sixième AEP, livre de l'élève. Donc هذا هو مصدر النص. donc mes apprentissages en français sixième année, livre de l'élève, page 115. La deuxième question, quel est le type de ce texte? donc النوع ديال النص واش هو un texte narratif يعني نص سردي، يعني نص سردي، او لا انفورماتيف كي دون دي انفورماسيون يعني اللي كيعطينا المعلومات، او لا ان تكست ديسكريبتيف يعني نص وصفي. دونك شفنا ان تكست ديسكريبتيف يعني واحد لو تكست اللي كيوصف لينا لو كارتيي دو حكيم. دونك سي ان تكست ديسكريبتيف. دونك النوع ديال النص سي ان تكست ديسكريبتيف. On passe à la question 3, réponds par vrai ou faux. يعني هنايا غادي نجاوبو يا إما vrai إلا كانت لا phrase صحيحة، ou faux إلا كانت لا phrase خاطئة. Donc regardez, le quartier de حكيم était propre، يعني الحي اللي ساكن فيه حكيم فهو حي نقي. donc حنايا شفنا بزاف ديال لي ديشي، بزاف ديال لي كاميون كي فوني ديشارجي بوكو دو ديشي. donc c'est une phrase fausse. نكتبو هنايا faux يعني خاطئة. La deuxième phrase, l'usine salit le quartier de Hakim. يعني المعمل هو السبال الأوسخ ديال le quartier. donc c'est une phrase vraie. نكتبو vrai. حكيم jette les ordures dans son quartier. يعني حكيم هو السبب في الأزبال ديال الحي ديالو. donc هنايا عندنا de grands camions venaient décharger les ordures. donc هاد les camions هما السبب في هاد les déchets، وكذلك l'usine. donc c'est une phrase faux. La dernière phrase, حكيم est malade à cause de la pollution. يعني السبب ديال المرض ديال حكيم هو التلوث. donc c'est une phrase vraie. غادي نشوفو لا كيسيون نيميرو 4.
où habite Hakim يعني فينا بلاصة كيسكن حكيم. Donc regardons dans le texte عندنا Hakim vivait dans un quartier. Regardez, vivait يعني يسكن dans un quartier qui se trouvait derrière une usine de plastique. Donc غنجاوبو Hakim habite Hakim habite. دائما كنبداو بلو جروب نومينال سوجي عاد كندوزو لو فيرب. حكيم habite dans un quartier qui se trouvait derrière une usine. Donc هذا هو المكان اللي كيسكن فيه حكيم. La question 5, d'où vient la mauvaise odeur qui traverse le quartier؟ يعني منين كتجي هذيك الرائحة الكريهة اللي كتكون في الحي. Donc d'où vient la mauvaise odeur؟ Donc غادي نجاوبو دائما la mauvaise. Donc دائما كنبداو بالجروب groupe nominal sujet. La mauvaise odeur vient يعني منين كتجي vient d'une يعني كتجي من داك الماء اللي كيكون في داك لوزين. دونك vient d'une eau noire qui dégage. donc vient d'une eau noire dégagée par l'usine. Donc هذا هو المصدر ديال ديك الرائحة الكريهة. La question 6, pourquoi Hakim est malade tout le temps؟ يعني علاش حكيم دائما مريض؟ Regardez la réponse. Donc عندنا est tombé tout le temps علاش à cause de cet environnement يعني بسبب داك المحيط اللي عايش فيه حكيم. Donc حكيم est malade à cause بسبب à cause de cet environnement يعني المحيط ديالو sale يعني الموسخ. Donc Hakim est malade à cause de cet environnement sale. غادي نشوفو la question numéro 7 dans un titre convenable au texte. يعني هنايا غادي نعطيو عنوان مناسب للنص. donc le texte part. donc غادي نديرو le titre du texte. نقدروا مثلا نقولوا le quartier de حكيم يعني الحي ديال حكيم. le quartier de Hakim. Donc voilà un titre convenable à ce texte. غادي نشوفوا lexique. donc في la lexique généralement كاينين جوج ديال لي كيسيون. السؤال الاول على لي زونطونيم يعني واحد الكلمه وانت كتجيب الضد ديالها من تكست. و لا كيسيون نيميرو 9 كيكون لو ليكسيك تيماتيك على لو تكست يعني هذوك مجموعه من الكلمات اللي عندهم علاقه بلو تكست. دونك هنا غادي نشوفوا لونطونيم ديال جيكري لونطونيم دو شاك مو يعني عندنا الضد ديال بوتي وكذلك هنا عندنا لو سينونيم يعني المرادف ديال اندروا. غادي نشوفوا هاد لونطونيم ديال بوتي دون لو تكست. دونك ريغاردي لو تكست عندنا دو غران كاميون يعني الضد ديال بوتي هي غران. وكذلك لو سينونيم ديال اندروا يعني هو المكان يعني غادي نشوفوا المرادف ديالو هو لو ليو. دونك عندنا لونطونيم ديال بوتي هي غران et le synonyme de endroit هو lieu. في la question numéro 9 je relis par une flèche يعني غادي نصيلو بسهم. donc son visage était pâle. donc هنايا هاد la phrase il parle du visage يعني الوجه ديال عالي. donc واش هي
واش هو الوصف ديال الجسد او لا الوصف ديال الفكر، يعني كيفاش كيفكر. دونك هو الوصف ديال الجسد. دونك son visage était pâle، غادي نصيرو description physique. حكيم est gentil يعني المواصفات ديالو. دونك c'est une description morale. الآن غادي نشوفو les questions ديال la grammaire. La première question: transforme cette phrase en phrase interrogative. Généralement السؤال الأول اللي غادي يكون في الموحد هو la transformation de la phrase، يعني كتكون واحد la phrase déclarative qui se termine par un point وهو كيقول لك transforme la phrase en phrase interrogative، يعني خاص لا فراز غتكون كتسالي بان بوين دانتيروغاسيون، يعني علامة استفهام. كيفاش كنديرو حنا هادشي؟ الطريقة الأولانية خصني نعاود لا فراز وكندير في الآخر ان بوين دانتيروغاسيون، يعني سهلة. حكيم était très maigre وكندير ان بوين دانتيروغاسيون. أولا كندخل على لا فراز اسكو حكيم était très maigre وكندير ان بوين دانتيروغاسيون. والطريقة الثالثة كندير l'inversion du verbe avec le sujet، يعني غادينا حكيم était هذا هو لو فيرب وكندير لو فيرب عاد لو sujet. il était-il très maigre. دونك حنايا خاصنا نجاوبو فقط بوحدة فيهم، يعني ماشي ضروري نديروهم كاملين. وبالتالي باش نديرو هاد لا كيسيون يا اما كنعاود لا فراز وكندير ان بوين دانتيروغاسيون، اولا كندخل اسكو في الاول ديال لا فراز، اولا كندير لانفيرسيون ديال لو فيرب مع لو سوجي. شوفوا la question numéro 11. Souligne dans la phrase suivante le groupe nominal sujet et j'entoure le groupe verbal. يعني غادي نشوفوا فينا هو le groupe nominal sujet يعني الفاعل، وفينا هو le groupe verbal يعني le verbe et le complément. Pour distinguer يعني باش نعرف فينا هو le groupe nominal sujet et le groupe verbal، كنشوف فينا هو le verbe، يعني هذاك le verbe اللي مصرف فينا هو الفعل. دونك وباش غنعرف لو فيرب كنعرفو بلي تيرميناسيون. دونك فينا هو لو نون اللي عنده هنا لو مو اللي عنده لي تيرميناسيون، دونك هو جو، هذا هو لو فيرب. دونك لو جروب فيربال هو لو فيرب والكومبليمون، هذا هو لو جروب فيربال، يعني لو جروب فيربال كيبدا من لو فيرب. دونك هذا هو لو جروب فيربال وهذا هو لو جروب نومينال سوجي. نشوفوا la question numéro 12. J'indique le type du complément souligné، يعني هاد لو كومبليمون اللي هو مسطر غادي نشوف لو تيب ديالو، يعني واش هو ان كومبليمون دوبجي ديريكت او لا انديريكت. دونك regardez: de grands camions venaient décharger les ordures. Donc de grands camions venaient décharger quoi؟ دونك regardez ما بين لو كومبليمون و لو فيرب ما كايناش واحد لا بريبوزيسيون، ما كايناش ا ما كايناش دو ما كايناش افيك اتسيتيرا. دونك سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. علاش كنقول ديريكت؟ لانه ليي لاصق ديريكتومون نيشان مع لو فيرب، ما كايناش بيناتهم واحد لا بريبوزيسيون. نشوفوا لا كيسيون سويفونت. Je souligne le complément circonstanciel et j'indique le type. Donc les compléments circonstanciels soit يكون complément circonstanciel de lieu يعني المكان، complément circonstanciel de temps يعني الوقت، أو لا complément circonstanciel de manière يعني الطريقة. Donc regardez: Hakim vivait dans un quartier sale. Donc un quartier هو le complément circonstanciel ديالها، c'est un complément circonstanciel de lieu. Donc الحي هو مكان. نشوفوا la question numéro 14. Fais une seule phrase en exprimant la cause. يعني غادي نلصقوا هاد لي دو فراز، يعني غادي نديرو une seule phrase يعني جملة واحدة وغادي ندخلو بيناتهم لو موين دو لا كوز، باغ اكزومبل بحال كار بحال كوم بحال باسكو ايتترا. دونك ولكن لا فراز كي اكسبريم لا كوز كتكون هي الاخيره، يعني كتكون من بعد لو موين دو لا كوز. حكيم اي irresponsable يعني غير مسؤول.
il jette les ordures dans la rue. يعني كيلوح الزبل في الشارع. Donc هنا هي la phrase qui exprime la cause. Donc il jette les ordures dans la rue. يعني غادي نديروها هي الاخرانيه. Donc غتجينا la phrase حكيم est irresponsable. Pourquoi? علاش? Car il jette les ordures dans la rue. Donc, pourquoi Hakim est irresponsable? Car il jette les ordures dans la rue. غادي نشوفوا la dernière question في la grammaire souligne les adjectifs qualificatifs et indique leur fonction. يعني غادي نشوفوا فينا هو l'adjectif qualificatif في هاد les deux phrases. يعني النعت. Donc عندنا son visage était pâle. Donc هذا هو l'adjectif qualificatif. Sa peau rouge de piqûre. Donc sa peau كيفاش دايره فهي rouge. Donc regardez adjectif attribut, adjectif épithète. فوقاش كيكون l'adjectif attribut il كان après un verbe. Donc regardez هذا c'est un adjectif جاي لنا après le verbe اللي هو le verbe être à l'imparfait. Donc c'est un adjectif attribut. Sa peau rouge. Donc regardez l'adjectif qualificatif جاي après un nom. Donc la peau c'est un nom ما كاينش هنايا le verbe. Donc c'est un adjectif épithète. Donc attribut il كان avec le verbe et épithète il كان avec un nom. Maintenant, on va voir les questions de la conjugaison. يعني غادي نشوفوا la conjugaison. عندنا la première question conjugue le verbe entre parenthèses au présent. عندنا un verbe du premier groupe. Les terminaisons فهما باينين. عندنا e, es, e, ons, ez et ent. Donc هادو هما les terminaisons ديال le présent ديال les verbes du premier groupe. Donc عندنا Hakim, il remplace le pronom in, يعني Hakim هو il, donc غتجينا nettoie avec e. Hakim nettoie le quartier avec ses amis. Maintenant, on va voir la deuxième question pour la conjugaison. Là, il y a la question 17. Conjugue le verbe entre parenthèses au futur. Donc, les terminaisons ديال le futur, on a ai, as, a, ons, ez, ont. Donc, هادو les terminaisons ديال le futur. La pollution tuer. Donc, غادي نديرو a لأن la pollution هي elle. Donc, tuera. Donc, la pollution tuera les animaux. Donc, il, donc les terminaisons ont ils vivront dans un quartier sale. Ils vivront dans un quartier sale. La question numéro 18, donc conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. Donc, le passé composé, خاصنا l'auxiliaire. إما يكون l'auxiliaire avoir ou l'auxiliaire être. Donc le participe passé ديال les verbes du premier groupe كيتولي هي e accent وهذا c'est un verbe du troisième groupe. Donc عندنا les usines. Donc غادي نديرو l'auxiliaire avoir. Donc غتجينا en polluer avec e accent la mer. Pour la deuxième phrase, les camions venir. Donc, غادي l'auxiliaire être, غادي sont, les camions sont venus avec S. S, il a qu'un l'auxiliaire être, donc le verbe s'accorde en genre avec le nom. Il a qu'un le groupe nominal sujet de S, c'est le verbe كتكون عنده S. Pour la question numéro 19, conjugue le verbe entre parenthèses en conditionnel présent. Donc, le conditionnel, c'est le radical ديال futur وكنزيدو عليهم les terminaisons ديال imparfait. Donc, si j'étais à ta place, je rendre mon quartier très propre. Donc, غادي ناخدو le radical ديال le futur اللي هو rendre avec R. وغنزيدو les terminaisons ديال l'imparfait اللي هما AIS, AIS, AIT, IONS,
A-I-E-Z-A-I-E-N-T. Donc, Regina rendrait avec A-I-S. Si j'étais à ta place, je rendrais mon quartier propre. Maintenant, on va voir les questions de l'orthographe. يعني نشوفوا l'orthographe. Souligne les mots invariables. يعني هذوك les mots اللي ما كنزيدولهمش S وما كنزيدولهمش E. Donc, hier, j'ai arrosé beaucoup d'arbres. فينا هو les mots invariables. Donc, عندنا hier, c'est un indicateur de temps. وعندنا كذلك beaucoup. Pour la question 22, complétez la phrase suivante avec imma sans ou la sans avec T. D'après son père, يعني خاصنا un adjectif possessif. D'après son père, ces plantes, خاصنا le verbe être, donc sans avec T, sont toxiques. La question 23, accorde correctement les adjectifs qualificatifs. يعني هاد l'adjectif qualificatif خاصو يكون بحال داك لو نون كي الكاليفي. يعني إلا كانت عنده او حتى l'adjectif خاصو او، إلا كانت عنده اس حتى l'adjectif اس، وإلا كانت عنده او اف حتى l'adjectif خاصها تكون عنده او اس. Donc les fleurs, هاد les fleurs c'est un nom féminin pluriel. Donc غتجينا les belles fleurs, يعني les belles avec ES, les belles fleurs bleues, حتى bleu غادي نزيدو لها ES. Les belles fleurs bleues sont arrachées. D'abord غادي ندوزو les questions de la production écrite. Donc généralement كيكون عندنا جوج ديال les questions. La première question كيكون عندك واحد لو باراغراف وخاصني نكملو بهاد les mots. Donc هاد لو باراغراف هذا كيكون عنده علاقة بهاد لو تكست دو لا كومبريونسيون écrite اللي عندنا في الأول. دونك عنده علاقة هاد لي مو هادو اللي كيكونوا هنايا عندهم علاقة بهاد لو تكست. دونك روغاردي جيتي لي سالتي او سال غران كاميون. هاهي عندنا غران كاميون. odeur dégoûtante, donc عندنا odeur mauvaise, etc. Donc les unes verset 1. Donc les unes اللي هو المعمل يطرح لنا ماذا؟ donc les unes verset une eau يعني واحد الماء، une eau sale يعني واحد الماء مسخ، qui dégageait une واحد الرائحة كريهة، une odeur dégoûtante. عندنا deux grands camions راه كاينه في لو تكست. دونك grand camion venez اش كيديروا جيتي يعني كيلوحوا جيتي لا saleté. Donc l'usine versait une eau sale qui dégageait une odeur dégoûtante. De grands camions venaient jeter les saletés de toute la ville dans cet endroit. Pour la dernière question, يعني السؤال الأخير. Donc en se promenant sur la plage, tu l'as trouvé très propre. Rédige un texte pour décrire cette plage. يعني مشيتي لا بلاج لقيتيها فهي بروبر يعني نقية. rédige un texte يعني غادي دير واحد لو بوتي باراغراف باش توصف هذيك لا بلاج. دونك كاينه واحد الطريقة سهلة. هاد لا فراز اللي كتكون عندك في الأول من الأحسن أننا نعاودوها. يعني غادي نديرو en se promenant. Donc غتجينا en se promenant sur la plage. ما ديرش tu لا غدير جو انا. je l'ai trouvé propre. وعاد غادي نبدا نوصف لا بلاج. دونك ممكن نزيد propre et belle. نقدر ندير الجو مثلا لو طون et ensoleillé. ندير مثلا شفت مثلا les enfants joyeux يعني فرحانين. joyeux construisaient
كيديروا construisez avec A-I-E-N-T des châteaux يعني قصور des châteaux de sable يعني بالرملة كيديروا بعض القصور بالرملة construisez des châteaux de sable. نقدر نوصف كذلك الماء دونك ندير مثلا l'eau de couleur يعني اللون ديالو de couleur turquoise attirer يجذب attirer toute personne يعني جميع الناس toute personne à nager. Au fond يعني في الداخل au fond نديرو مثلا beaucoup بزاف beaucoup d'oiseaux يعني الطيور voler كيطيروا haut يعني في الأعلى haut dans le ciel. Donc voilà un petit paragraphe qui décrit la plage. En se promenant sur la plage, je l'ai trouvée propre et belle. Le temps est ensoleillé, les enfants joyeux construisaient des châteaux de sable. L'eau de couleur turquoise attirait toute personne à nager. Au fond, beaucoup d'oiseaux volaient haut dans le ciel. دونك فوالا هذه هي لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامان. حاولت انني نشرح باللغه العربيه تحت طلب العديد من المتابعين ديال القناه، هكذا تعم الفائده على الجميع. نتمنى كل التوفيق لجميع التلاميذ في الامتحان الموحد الاقليمي. نتمنى كذلك المزيد من الدعم للقناه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.